Hingu xirab bîne min kemûyê serkeftî û bi kulyo çûyîn. Dihê me lalî hingu êkeke. Mihemed tu çawa cevab dayî? Xwedê baş e Seyda elhamdulillah. Baş e. Evê çûyî çawa bûn? Xwedê elhamdulillah baş bûn Seyda û sehel bûn. Sehel bûn. Elhamdulillah. Çendê bey? Xwedê Seyda me mirov piştî me dîtî Seyda baş e yanî her du bê hefteyekê baş e elhamdulillah. İnşallah. Pa bîrkorî çawa? Xwedê bîkorî Seyda Psonoye dî ew min nik min psonoye Seyda. Seyda Entelî bû ên ku coş şerh dikir. Erê bi Xwedê Seyda. Heybeta wî nekin ha. Xwedê ser serê me Seyda. Xweş Seyda. Rastî xweş e mirov. Serkeftî bî. Umêd te çi hal e? Welaşê baş e. Belê kerem ke. Çi tu bû her dukê çûyî? Xwedê Seyda weke yê dîka wekî vo eveş wekî yê dîka bin gelek baş e rastî. Yani te her dukê çûyî baş e cavê. Zor zor baş be elhamdulillah. Gelek baş. Belê erê wala. Hîviya Xwedê înşallah serkeftî bin. Pêşkeft. Tu çawa cevap didey? Xwedê Seyda ewlî xêrotinan got kem. Gelek memnûn. Memnûn Seyda. Boş bû Seyda gelek. Boş bû. Belê o. Eke ev ez biçîtin wekî wo. Yani inşallah te fikra nacihbûnê wan fikra muadel ya. Muadelî Seyda. Hingû xira fikra muadel ya. Awa Seyda. İnşallah. Ama sen tas muadel te Belê erê wala. Dînîş inşallah. İnşallah eger eger Xwedê hez ket. Ne ne dî hez ket û dînîş inşallah hin xwe mondî dikin. Ahmed. Te çi hala? Elhamdülillah. Xeyratın. Tu Raşid. Serço Seyda. Elhamdülillah. Hingû boş xwendiye? Elhamdülillah başa. Xuşya reve çîtin. Raşid, tu tu? Hadi Seyda başa başe. Müşterek kem ناری والله Seyda. Bele. Modem hêkler hene. Me li bername şevê Ramazanê hing zanin. Me çor pişoret moyn. Pişorekê hel bijêrin. Yê bersiva mezanî di diyorekê deyne hingû û dê navê de tîrûpişkekê da bû sefrekê bi welatê Tirkiye bû heft roja. Piştî nacê hizbî sefra xweş diket û ha İnşallah. Yala. Kî de rengekê hel bijêrin? Sor rengê. Ha? Umid? Çi reng? Ew şîn de Seyda ewlî. Ev ê binefşî? Binefşî. Eh. Agab zehmet bû? Orî koriyo min. Seyda mecbûr bî tam hez ket mecbûr bî. Na wala henda bsano ye Umid melo ez dê zonî. Umid dê zonî. Eh. Hevolên pêxemberî, pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bin, dibêjne sehaba. We ne? Bêjne sehaba. Hevolêt İsa pêxemberî çi dibêjne? Ew ê diger İsa pêxemberî hevolêt wî navêt we çi bûn? Çi digotê? Seyda çi bêjim? Dê Raşid de Seyda Cewadî dînî bûyên ku şerh nekiriye? Ha. Wala pişorek û dîkeş tê de bû. Siviya min ew bûyên ku derkev. Vawet nav perwerda ayîniya safa. Ashabî. Ashabî ê min gotin ashabî hevalet pêxemberê me bêjne sehaba ashabî. Yet İsa çi çi dibêjne? Allah Seyda çi bêjim? Ahmed. çi dibêjne? Belê Seyda. Bawer bike. Ahmed zekî boş e? Bawer bike. Nizan. Nizan. Xwedê Seyda min fikir senî ne. Nîne. Na bi Xwedê. Seyda kri ew qaşeniye Seyda. Ew. Seyda boşê dikin. Xwedê Seyda dizan. Seyda nizanim Seyda. Bawer bike nizanim. Bu. Sakanê bîra xwe bîne veka hevalet İsa çi dibêjne? Seyda mu kesê mesîhî nov medone. Mesîhî bu mayla Mesîhî payet Mesîhî şindek işte mezon. Ha dibêjne? Çi dibêjne? Ma agam got ez şehadiyana da me. Seyda gel Seyda hem talebe. Ha talebe ne? Bêjne harf ewlî he'a. يا أخي ليش أنا؟ چه؟ حنان ها والله يلا انت تقول راشد افهم کو جواب دادم پو؟ Seyda ma da sola koç tofma ke. سوالا کو چطور کرد؟ کی لنگو دنو دوم سوالا که کی لنگو دوم نقطه کی بشید با سرات یکی تشتکی خوش دادی که دینه ده حالا بدل بسو ده احمد. Bor bike Ehmedê şareza nukta seratiya. Ne Hiwarî Seyda? Ha? Hiwarî dibijnê? Hiwarî? Hewarî? Çi dibijnê? Hewarî. Hewarî? Belê. Ay, kê bû te got Ehmed? Ha? Piştê re hat! Ehmed! Ha belê, hevalê Îsay dibijnê hewarî. Ehmed başî di sofî kenga kê bû te got. Belê, diyariyek ji layê Royal Center. Mihemed, diyariyeka Royal Center de ye min. Ah. Diyariyek ji layê Royal Center bi firotina cilûbergên zelama û zarûka Akrê cada giştî beramber panzînxana Şîpey dê pêşkêşî te keyn. Serkeftî bî înşallah. Xêratinan got ken zor spas. Sax bin em jî hîviya wê yekê bûyên ku dixwazîn hûtu ve hemû xir ve bin bi dilekê xweş û nacih bin û saleka dî ke herêkî lên gul kuliyekê bînîn û seredanên hingû bikeyn. Înşallah serkeftî bin. Em berdewamîn li pişarê xwe li nava Parka Akrê doka jî di qesta xêzana ku dêkeyn ke bizanîn li kê hatîne û çawa remezana xwe diborînin û gotinê wan çi ne bo vê remezanê. Mam çawa nin? Ser çava, şerazî bî. Hemdullah, şerazî bî. Ser çava, şerazî bî. Mamê kê hatîne êre? Xwedê em ê lêre el Akrê bi xwe ne. El Akrê bi xwe. Belê bi xêr bê ser çava. Şerazî bî. Parkê çawa ye? Remezan çawa ye? Xwedê baş e elhemdullah bi xwe şerê we çîd elhemdullah. Belê. Tu çawa nî? Başım. Başî. Çi medrese? Aa. Savo çendê? Şeşê dişme heftê. Çe heftê nacih bûy? Ê serkeftî pîroz e. Tu çawa nî? Başım. Tu çi medrese? Belê. Savo çendê bû çiya çendê? Şeşê bu heftê. Yek her du vekra. Belê. Ê serkeftî bin. Bira tu çawa nî? Baş serçavan. Baş Tu jî çi medrese? Aa. Savo çendê? Heştê çima nehê. Ê serkeftî bî inşallah. Baş. Da bime xwe nêzîkî hingû kam. Afû. Belê. Hingî çine medrese? Belê. Savo çendê ne? Ez çarî senayê çima pêncê. Edebi ilmi? Edebî. Edebi serkeftî bî. Dayî tu çawa nî? La baş çavdê ser razî bî ser çawa. Selamet bî. Ev bîbîkê can navî çi ye? İnşallah hem godêt xweşiya da bî. İnşallah. Ev bîbîkê can navî çi ye dayîkê? Mîna. Mîna. Emir dirêj inşallah. Dayîkê tu çawa nî? Ser çawa xêr selamet. Selamet bî sax bî. Belê mam me li bername şevê Ramazanê me pişyar û diyariyê heyn. Hegen û bersiva pişyarê me da dê diyariyekê deynên û û ew ê bersiva me zanîtin navî wî dê ji te tîr û pişkekê da bû sefrekê bo welatê Tirkiye bo heft roja. Baş. Me sê rengê heyn rengekî hilbijêrin da pişyarekî arasteyê. Kî dê rengekî hilbijêrît? Gel gotin Mazda çawa ne ma? Xwedê hindeka zanîn hindeka nizanîn. Hingû şoresê heye ser gotin Mazda. Na wala sir bû Ne. Ne xêr. Nizam. Dayîkê tu gotin Mazda zanî hindeka. Ne Xwedê ez qewî geleka nizanim. Baş e. Belê dêşta me sê gotin Mazda bîne ku navê morî tê de bîtin. A. Tu zanî? Ne heram. Fikra xwe bike. Wala nizam. Nizam wala Ne xêr. Ne. Nizam. Te pişyar çi bû? Bo min gotin sê gotin Mazda bêje navê morî tê de bîtin. Yek mor axivna xweş kunê tê te derê. Ev me ek zanî mor axivna xweş ku ne tê de derê. Ev ek ev mor tê de bû. Dayikê tu? Wala min jî heva tu. Tu jî heva tu. Bira tu kodîka me vêje wan dere. Fikrê xwe nekirdiye işte. Diyala. Diyala. Tu yê kodî? نزانم. Nizanî heyş. نزانم. Aga sola medrese bo dozan. هر سؤالك دي بس ثانوي تر بدا. ثانوي تر bo diyala wa çere اخیر da. Demom ایکادی جا داری فکرت خوب کنه تا ایکادی پیدا فکرت خوب کن. اه. هاتا دره نابی تو چلی بکی. اگه هات برای ولاتی بیاب کجی بونه خود مروی بدد. حکتا مار ولا؟ آه. امام. ما گوت یا که آخف ناخوش مار کنه تزده. بله یا ایکو دیکه؟ یا دویجی از بیجم ایکت بیجنه دشمنه باری خوب اینه. آبجی سه تشت هنه بباوری مار و آب و آگر. اولش باید اول دو. بله. ما و اک. یادی کتاب سنوی کم. ایک هایت بشید حتی خور راست نکرد. حتی خور راست نکرد کنه در نهایت. حتی مار خور راست نکرد. کنه نهایت داره. یعنی مروف حتی راست نبیتن. بله دست خوش. سه گوتت مزدت مینان هر سه کم مارت دا بود. سرکفتی بسرا. نوبت بخیر ما. سرکفتی بن کاری خدا من گلم شوکت. نوبت بخیر. شوکت حسین. شوکت نوبت دینی ویسین دشتا تیرو پشک دا. ده زیت کی دین انگو مام اوه زیت که یونانیه زیت زیتینایه الکمپانیا تیرا کریتا پیشکشی مکریه همجوری پیشکشی می‌کنن که کمپانیا کانیه هاتی آکره بفروتون همو بر همه زیت زیتینا تیرا کریتا ده پیشکشی تکینو سرکفتی بین انشالله. گلک ممنون سرکفتی بن کاری خدا انشالله. گلک ممنون پیروز دوار رمضان همه بسرمانات کن انشالله خیر خوشی و روا چید. گلک ممنون سرکفتی بن کاری خدا. گلک ممنون. ساغ بن سرکفتی بن. قال لي حلو تشاونن الحمد لله تشاوني سرچاوه ماموستا باشی الحمد لله ماموستا جیلن خود بشوید رمضان یا پر روژیاوا برات چونی خدا زیباشم الحمدلله گلب خیرات سرچاوه سلامت بی پارک چوایا خدا وکیل خوش و عالم دار خوبت کتی دویره و جای خوبت کنه و دار روش بیر کن و اوه. بله امید بینین صفون وضع نوکه کردستان قیرانه که دایه خلک های وضعی آبوری خرابه هنده خلکی دیگه بالمقابل های باری آبوری باشه کمپانیان و شرکات و مروف زنگینه تاین ادفی هیوی داد ارکیوان چیه که هاروکاری هجاره بکنه ارکیوان و هر کسی که بشه تشیان هبن سرمایه‌دار هاروکاری هجاره بکن همه هجاره بکن راستی و قیرانه گله کس خود پاره هبیه جنوکه جن نمایه یعنی چه دست دان نمایه قیرانه گله کس همه شکلا حالیوان نخوش بی و هیویدارم همه کسی که هر خیره که پیچه بی بیتن دست حالا دست وی دریج بیتن شی تاریک کارا فقیر بکتن و مانگه دا چون مانگا خیره ابو چون تا مثلا بینو که برف رمضان یا خلک پیتوی ارزاق یا شت خانه ببین سعر تشتیر گران بن گود نوتا بو دکاندارو چیه هاری کاری خلکی خود ویام دکاندارا و تشتی بو وی خلکی ارزان کن چونکی گلک فقیر و بلنگازت هی پیچینا بید یعنی احتمالا ده کم خوب نشین تشتکی بخرن بو فطارا خوب جای بیام نه و یعنی تشتی بچک بشکنن داشکاندن بخنه بو فقیرا چونکی زنگینا چی پیمنن یهندک و از سیوید کم زنگینی چاوی خوب دنه هجار و فقیر و بلنگاز افانه هم جیب سرکمنه بگود خوازین دمت خوش انشالله دم شعرك بيجي صفون چه ناده ما دیاریا دیاریا که شعرك وتا كتا شعرك خوش ما قلت دیاریا كده او سرهاتیه که کره که عاشق کچه کی بی چتا قاعه که دو. Ê dawa. Ya evîniye di dilê geleka bi xusûsî dê. Dibêjî demê ez çû et qaê da dilê min zêde lê da. Dilê min zêde lê da min zanî tiştekê tê da. Min seh kirê çav reşat rê da. Pêş min ve yat rînît bi lêvêt şîrîn yat girnîjît. Desta nav pirçêt alînît çavêt reş min dimiqînît. Rabît gel dewatiya xwe dihejînît cerg û dila min dihelînît. Min nezanî çi dîlber e. Ya min dîtî reş esmer e. Kirasekî sor tarî li ber e. Kirasekî sor tarî li ber e. Kemeral piştê ya zer e. Riskal gerdenê, ax riskal gerdenê herfa navê min li ser e. Li qaê derkeft. Xatira xwe li min xwest. Min gotê dê bi xêr biçî û here. Ewa roja min gotê dê bi xêr biçî û here. Walla mamosta dilê min tejî kul û keser e, tejî kul û keser e. Te neyî te min heta nûka. Ewa serhatiya kurekî min nek min bî. İnşallah dibîn te ve dilê wî jî bê kul û keser bî te. İnşallah. Serkeftî bî. Em dê diyariyekê ji layê parokên Yûnis bo firotina hemû cilûbergên Kurdî pêşkêşî te keyn. Îvyo serkeftinê jî bû. Mamnûn mamosta bo te jî siba karê xwedayê serkeftî bî dest xweşiyê li bernameyê te dikim rastî bernameyekî gelekî xweş e û cihê xwe daye. Gelek xêr hatî ser çava. Serkeftî bin berêz in sax bin selamet bin ser çava. Şevên Remezanê berdewam in û pişarên me jîn berdewam in û em jî li nava Parka Akrê dê qesta xêzaneka dîke keyn. Bihên pisyara xwe arasteyê we bikeyn û eger bersiva me zanî diyariyên xwe pêşkêş bikeyn. Hûn çawan in baş in? Tu her tu çawan î? Serço. Halê te? Wala elhamdülillah. Ger Remezanê? İnşallah. Tu yê şer kirî şikil de. Ha? Şer bûy ger Remezanê diyar e tu yê kir bûy bê deng bûy. Bira tu yê çawan î? Serço baş e elhamdülillah memnûn serço. Ger Remezanê çawan e? Xwedê baş e elhamdülillah. Hingî dikirine? Xwedê bayê bîna wîne. Bayê bîna va. Neslê di çiye xorê? Gundê Ewlî. Belê ha ser rî barî. Ser rî barî ne? Belê ha. Cêngoyê xweş e. Wala baş e erê wala. Ew çi gund e pişêngo? Gundkî ye. Gundkî. Belê ha. Gundkî ji cihê xweş e tey biharê xelk tat. Erê wala biharê xweş e. Beybîna va xelk çi ve xwe mijîl ket? Wê bîstan in, heywanat e, darûbar e. Xwedê bîstan in û heywan e û darûbar e û çi ya tu. Belê. Dayê tu çawan î? Ger Remezanê çawan in? Xwedê baş e. Man dît bin xwarin dirustkirinê û mal rakirinê û dananê an Remezanê biçek şûr sivik e. Baş e. Serkeftîn. Bira tu çawan î? Ser çawa memnûn Xwedê. Wala elhamdülillah ser çawa. Walayî baş e elhamdülillah. Baş e elhamdülillah. Belê baş e nû ket bînîn xelk zêdetir yê qesta gund diket û bîstana sax dikete ve û rez û bîstana çê diket û mer û malatê xwe dan diketin. Çend giring e hikûmet îş bitir boyê xwe bi gund diket û rêk û ban gund çêket û. Xwedê tu zane bo gund çend hikûmet harîkarî biket hêj da çêtir e. Mena xelkê gund jiyana wan ser heywan û ser bîstana û ser tiştê wesa e. Hindî gund in, ne wekî bajar in. Yanî nûke taybetî vê qeyranê pitir xelk yanî hikûmet boyaxê bi gund didetin, înto jî meselen berhemê kiştûkalî hebîtin, ne pêtivî bi dewletê dewrûber bîn temata me li Îranê û Tirkiya bê tu an tiştê me. Heger em xwe lêre berhem bînîn aya baştir nabîtin? Belê wilo berhemê me çêtir e ku yê xelkekî bête nava me de. Berhemê hindî me bî çêtir e bo ku xelkekî biyanî bî. Ebû felahê me ji baştir e di berhemê xwe pitir. Belê bû felahê me bo çêtir e û bo cûtyar û bo hemû bo hemû kesê me çêtir e. Me li bernameyê şevê Remezanê me pisyar û diyariyê heyn. Me du pisyarê mayn. Pisyarekî helbijêrin da bijinên gu egerên gu bersiv zanî diyariyekî pişkêşên gu bikin. Di çi reng helbijêrin? Kesek. Eh. Hêvîdarîn pisyareke bi sanahî bît. Ku bişên bersiv bidin û Pisyara me pisyareka ayînî ye. Bijît navê pertûkên van ayîna çi ne? Her dînekî kitaba xwe hey. Çend nora tu mistad qutî? Tu bi keyfî ku te hediye birî? Têla. Pişyar bîjtin navê pertûkê di ayîna çi ne? Ya êkê pertûka misilmanan a çi Ya misilmanan Qur'an e. Belê. Ev yek mezanî. Dirist e ne Baş e. Ya Mesîhiya. Ya Mesîhiya İncîl e. Belê. Ya fela İncîl e. İncîl e belê. Baş e paya Êzidiya. صعب راشني مصحف ورش. Ev hingo her sê zanîn. Topsanayî be. Belê efsanahî bî. Hadi baş e hem jî serkevnê bû hingo dixwazin. Me got pişyar me ew bû kitêbê ayînî ya misilmanan Qur'an bû ya Mesîhiya jî İncîl bû ya Êzidiya jî Meshefa Reş. Belê. Belê dî diyariyekê ji me parokên Yûnis bi xwedina cilûberkên xanima pêşkêşî min kir ji tu dewê an dê tu ez demeta tu dewê kerem ke te ke vebû te badelî serkevtî bin. Memnun gelek serkevtî bin jî ser çawa memnun. Selamu aleyküm. Hin çawanen? Selam ser çavê min. Sıhhat hingo. Elhamdülillah şta razı bit. Rewşa hingo. Vallahi boş elhamdülillah. Boş inşallah. İnşallah elhamdülillah. Şeron tu çawanî? صاحبي السلام الحمد لله صاحبي يا رحمة الله بويته Park çawa ya Ramazanê da? خودي باش الحمد لله Boş. Xelq qesdetê. خودي كيم Kim? اري والله Belki. خودي ظروف مواليد كيم Belê wekû diyar parka Akrê emû mal tu çawanî? Serçava. Xêrat serçava. Nuka park Akrê xwaringê hawê hin kirêvet ben. Me ziya bû min biçek behsî vê xwaringê bike, xwarinê tên got çawanin, hink çi wext vekrîne, hink pêşwaziya geştiyara mesela heyva Ramazanê de çawa ye. Xudê em vetkeyne ver piştî fitara. û xwarinê meş münasibin. Hemî nav xwarin içmeyê teyin. Evet geştiyar ege bêm roj mesela. Aya hink şên pêşwaziya we bikin, evet siyahê, evet êne lêre. Hadi me ew ê teyin, me ew grupê teyin. Roja cum'e ji me grupa hay dêtin. Wagang divên werin sawirî jikin. Yani ev rojî xwaringeha hinguya vekiriye. û bi şevê jî bo xelkê bi rojî piştî yani bû fitarê heye û piştî fitarê. Belê. Belê. Nisbet se'ra biçek behs keyin. Hingu se'rê xwe çav xwaringehê dîke wez'ê xelkî ber çav kiriye horîkariya we kiriye. Sarê me gelek münasibin. Me qoziye heyv 8000 teştî 80 mişwiyat 80 Tiştê me gelek yani münasib. Yani çav siyahî û ev se'ra gelek der. Gelek erzan. Belê. Belê em jî ya serkevnê bûn got xwazin. Xwaringeha parka Akrê ki li wan ciha ye ke çendîn diyarî bi me belev kirîne di nava bername şevê Ramazanê de li parkê Akrê de me em dêyên pêşkêş dikin em spasiyên got keyin hêviya serkevnê bûn got xwazin. Belê bînerên badînan sat bînerên bernamê şevê Ramazanê ev ê şevê jî û vê xelekê jî em hatine dawiya bernamê xwe ta şeveka dî û bernamekê dî û şeveka Ramazana dî bimînin bi xêr û xweşî. Hîn li hêviya çi ne? Li dîkwan herin yên revî. Dê divêtin em bijîn. Nûke hewl bidin xwe aram kin û derfetê bidin hêza xwe li mîtbak bînkê derêxin. Zelamên me dêne kuştin ev e new bîtin. Zincîra dublajkirî Dai Ju Yong rojane di heyva Remezana pîroz de dê li ser şaşa Badînan Sat hête pêşkêşkirin. Ewî bikuje! Di me şerekê bijî Safwan. Çi tişt nade me diyariya. Diyariyekê şerek gote geta şerek xweş me gotî diyariyekê de. Ewa serhatiyeke kureke aşiq keçekê vî çita qaekê da. Ya evîniye di dilê geleka bi xusûsî. Dibêjî demê ez çiwet qaê da dilê min zêde lê da. Dilê min zêde lê da min zanî tiştekê tê da. Min seh kirê çav reşat rê da. Pêş min ve yat rînît, bi lêvêt şîrîn yat girnîjît. Desta nav pirçêt alînît, çavêt reş min dimiqînît. Rabît gel dewatiya xwe dihejînît, cerg û dila min dihelînît. Min nezanî çi dîlber e. Ya min dîtî reş esmer e, kirasekî sor tarî li ber e. Kirasekî sor tarî li ber e, kemera li piştê ya zer e, riska li gerdenê. Ax riskal gerdinê herfa navê min li ser e. Li qaê derkeft. Xatira xwe li min xwest. Min got dê dê bi xêr biçî û here. Ewa roja min got dê dê bi xêr biçî û here. Walla mamosta dilê min tejî kul û keser e, tejî kul û keser e. Te neyî te vej heta nûka. Ewa serhatiya kurekî min nek min bî. İnşallah dibîn te ve dilê wî jî bê kul û keser bî te. İnşallah. Serkeftî bî. Em dê diyariyekê ji layê parokên Yûnis bo firotina hemû cilûbergên Kurdî pêşkêşî te keyn. Îviya serkeftinê jî bo Mamnûn mamosta bo te jî sibakarê Xwedayê serkeftî bî dest xweşiyê li bernameyê te dikim rastî bernameyekî gelekî xweş e û cihê xwe daye. Gelek xêr hatî ser çavan. Serkeftî bin berêz in sax bin selamet bin ser çavan. Şevên Remezanê berdewam in û pişarên me jîn berdewam in û em jî li nava Parka Akrê dê qesta xêzana Kadîkê keyn. Bihên pişyara xwe arasteyê we bikeyn û eger bersiva me zanî diyariyên xwe pêşkêş bikeyn. Hûn çawan in baş in? Cehil tu çawan î? Serço. Halê te? Wala elhamdülillah. Ger Remezanê? İnşallah. Tu yê şer kirî şikil de. Ha? Şer bûy ger Remezanê diyar e tu yê kir bûy bê deng bûy. Bira tu yê çawan î? Serço baş e elhamdülillah memnun serço. Ger Remezanê çawan e? Xwedê baş e elhamdülillah. Hingit kirine? Xwedê bay bîna wîne. Bay bîna va. Nezlê dî çiye xorê? Gundê Ewlî. Belê ha serî barî. Serî barî ne? Belê ha. Cêngoyê xweş e. Wala baş e herê wala. Ew çi gund e pişêngo? Gundkî ye. Gundkî. Belê ha. Gundkî cêt xweş e tey biharê xelk tot. Herê wala biharê xweş e. Bay bîna va xelk çi ve xwe mijîl ket? Wêrê bîstan in, heywanat e, darûbar e. Xwedê bîstan in û heywan e û darûbar e û çi ya tu. Belê. Dayê tu çawan î? Ger Remezanê çawan in? Xwedê baş e. Man dît bin xwarin dirustkirinê û mal rakirinê û dananê an Remezanê piçek şûr sivik e. Baş e. Serkeftîn. Bira tu çawan î? Ser çawa memnun Xwedê. Wala elhamdülillah ser çawa. Wallahi baş e elhamdülillah. Baş e elhamdülillah. Belê baş e nû ket bînîn xelk zêdetir yê qesta gunda diket û bîstana sax dikete ve û rez û bîstana çê diket û mer û malatê xwe dan diketin. Çend giring e hikûmetî ji bitir bayê xwe bi gunda didet û rêk û ban gunda çêket û. Xwedê zon bo gunda çend hikûmet harîkarî biket hêj çêtir e. Mana xelkê gunda jiyana wan ser heywan û ser bîstana û ser tiştê wesa he. Hindî gund in ne wekî bajar in. Yanî nûke taybetî vê qeyranê pitir xelk yanî hikûmet bayexê bi gunda bidetin. Înto jî meselen berhemê kiştûkalî hebîtin. Ne pêtivî bi dewletê dewrûber bîn temata me li Îranê û Tirkiya bêt û an tiştê me. Heger em xwe lêre berhem bînîn aya baştir nabîtin. Belê wilo berhemê me çêtir e ku yê xelkekî bête nava me de. Berhemê hindî me bî çêtir e bo ku xelkekî biyanî bî. Ebû Felahê me ji baştir e di berhemê xwe pitir. Belê bû Felahê me bo çêtir e bû cûtyar e bû hemû bû hemû kesê me çêtir e. Me li bernameyê şevê Remezanê me pisyar û diyariyê heyn. Me du pisyarê mayn. Pisyarekî helbijêrin da bijinên gu egerên gu bersiv zanî diyariyekî pişkêşên gu bikin. Di çi reng helbijêrin? Kesek. Eh. Hêvîdarîn pisyareke bi sanahî bît. Ku bişên bersiv biden û Pisyara me pisyareka ayînî ye. Bijît navê pertûkên van ayîna çi ne? Her dînekî kitaba xwe hey. Çend nora tu mistad qutî? Tu bi keyfî ku te hediye birî? Têla. E. Pisyar bijît navê pertûkê di ayîna çi ne? Ya êkê pertûka misilmanan navê çi ye? Ya misilmanan Qur'an e. Belê. Ev yek mezanî. Dirust e we ne ev Baş e. Ya Mesîhî ya. Ya Mesîhî ya. Encîl e. Belê. Ya Fela Encîl e. Encîl e belê. Baş e paya Êzîdî ya. صعب راشني مصحف ورش Ev hingo her sê zanîn. Topsanayî be. Belê ev senahî bî. Dê baş e hem jî serkeftinê bo hingo dixwazin. Me got pisyar me ew bû kitêbêt ayînî ya bisilmanan Quran bû ya mesîhiya jî Încîl bû ya Êzidiya jî Meshefa Reş bû. Belê. Belê dî diyariyekê ji me parokên Yûnis bi xwedina cilûberkên xanima pêşkêşî min kir ji tu dide wê an dê tu ez deme te tu dide wê kerem ke te keve bû te badelî serkeftî bin. Memnûn gelek serkeftî bin jî ser çawa memnûn. Selam aleyküm. Hin çawa nin? Selam ser çavê min. Sıhhat hingu. Elhamdülillah şta razı bit. Rewşa hingu. Vallahi boş elhamdülillah. Boş inşallah. İnşallah elhamdülillah. Şeron tu çawa nî? Çavi selamet elhamdülillah. Sağ ya rahmet ey babete. Park çawa ya Ramazanê da? Xudi boş elhamdülillah. Boş. Xelq qestete. Xudi kim? Kim? Eri wala. Belki. Xudi zurufet molid kim? Bele wekû diyar park akre emuşî mal tu çawa nî? Ser çava. Xêrat ser Nuka çava. park akre xwaringe hove hink revet ben. Me ziya bo min biçek behsî vê xwaringê bike ê xwarinê tên got çawa nin hink çi wext vekrîne hink pêşwaziya geştiyara mesela heyva Ramazanê de çawa ye? Xudê em vedikeyne ver piştî fitara. û xwarinê meş münasib in. Hemî nav xwarin hiç heyin. Evet geştiyar ege bên roj mesela aya hink şên pêşwazî wa bikin evet siyahê evet têne lêre Hadi me ew teyin me ew grupê teyin. Roja cum'e ji me grupa hey dêtin. Wagang divên werin sawirî kin. Yani ev roj jî xwaringeha hinguya vekiriye û bi şevê jî bo xelkê bi roj jî piştî yani bo fitarê hey û piştî fitarê jî. Belê. Belê. Nisbet se'ra biçek behs keyin. Hingu se'rê dixwe çav xwaringehê dîke wez'ê xelkî ber çav kiriye horîkariya we kiriye. Se'rê me gelek münasib in. Me qoziye heyv 8000 teştî heştaya, mişwiyat heştaya. Tiştê me gelek e yani münasib. Yani çav siyahî û ev se're gelek erzan. Gelek erzan in. Belê. Belê em jî ya serkeftinê bin got xwazin. Xwaringeha Parka Akrê ki li wan ciha ye ke çendîn diyarî bi me berev kirîne di nava bernameyê şevê Remezanê de li Parkê Akrê de me em dêyên pêşkêş dikin em spasiyên got keyin. Hêviya serkeftinê bin got xwazin. Belê bînerên Badînan Sat bînerên bernameyê şevê Remezanê ev ê şevê jî û vê xelekê jî em hatine dawiya bernameyê xwe ta şeveka dî û bernamekê dî û şeveka Remezana dî bimînin bi xêr û xweşî.